Nigo omwakilishi wa basomati gosabangina korase kaunti ya Kisii Muske Donya Doris Aburi aruro bosemego cha sabantu kokonga asa masabono boigo gotwara okwegena kokwana korase kanisa ya Adventista yari ondonga igotoke wodi ya Kiumbu ebunge ya Nyaribari chache kaunti ya Kisii Donya nigo aborire abantu kuigwera na buya nabo gotigiana indamwamu goseribero Nyasaye ekero kumusaba kabisa nonyendi yokwesiria omuteri Nyasaye amacha yakunako nsibira tigasibye obutaka bwane tigasibye oburere bwane tigasibye emichanga yane okoba kwatwara imani nabyo kunyarika naye nyarika nebuya ogorugala onyore Nyasaye okonye ekimanya gutobora Iki ya kwa leo muswati yoyi achieta akapata yanga ya Yesu. Mbona akapata imani? Hii kupata yanga na wewe. Uko maana usomo. Bona kwa noro upate michando. Amate yao tapata michando kwa mokanga eleno moro nekata gudwa ile michando. Tumani pika kwa ilala sasa. Omwana kumulibyo okosepe amate oye kama tena. Watu wangia chikoni morere tawe sire unoyone kwela moyo na bawe tane asoy university oyo kwa mademu asoy polytechnic ale plamba alo sichibese chinyinge koboyo kala leki oyo ale university ekele tafulo serikali nyumba plamba lele kuchakwa etomanda usobo na hiyo kwa kana chibese chinyinge Tuisoke anya Kristo bami to enda mama ke umuntu wange to umuntu nane to mumanye tore ranya dia akaro mutanya ndio mwambie chiko mambi nayo ko nororo ndio kwa kwa